Maiv mbuoqc dapv nyei naaiv. Ninh mbuo zorc dapv jienv naaiv nyei. Zuqc naaiv taux naaiv oc. O, deix nor hnyouv naaiv. Orqc sen. Jai, jai mienh muoz-doic. Mv oix nyanc orv naaiv nyanc jai oc mienh muoz-doic, yie mbuo mbuox. Mv oix nyanc orv nyanc jai. Yie naaiv nyanc jai nyei orv, mv deix naaiv, mv deix naaiv, mv deix naaiv mbiauh sen mangc daaih. Jai. Yie laaic deix gorngv, naaiv naaiv ba'laqc camv nzunc mbuo duqv nyanc haaix nyungc, yie za'gengh naaic mbuo hnyouv mbiouh nyei muoz-doic. Zorqv mbuo hnyouv mv zuqc aqv, duqv nyanc haaix nyungc yaac hiuv aqv. Hnyouv mv dingc aqv, hitv naaiv. Hnyouv camv nyei aqv. Hnyouv camv nyei oc, mienh muoz-doic. Yie duqv haaix nor loh. Mangc gaax, camv nyungc nor naaiv. Nor, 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 gaax daaih daaih gaax, deix naaic hnyouv. Gauh maaih hietv deix bung gaax. Ok, ok, ok. Laengz zingh oc, laengz zingh oc naaiv. Camv maaih loh, bieqc naaiv oc. Laengz zingh oc gaax. Yie zorqv deix naaiv liuz mingh loh, diev maaih deix nqaang hnangv naaiv camv haic. Mv haih zorqv mv nzengc naaiv buangv nzengc muoz-doic. Yie jiex naaiv daaih mangc gaax. Jiex bung naaiv mangc gaax maaih haaix nyungc bei. Nyanc nyungc lorz camv nyungc, mv deix naaiv nyungc, mv deix naaiv dungz orv. Dungz orv naaiv. Ziangx loh, muoz-doic, yie mingh nyanc loh. Camv haic, zorqv duqv mbuo naaiv, mingh nyanc loh. Mangc daaih kuv gau, nyanc yaac kuv, nyanc liuz njiec ga'sie mingh benx buv mienh muoz-doic. Yie seix liuz kuv naaiv, yie juix fienx cuotv dienx taaih mbuox meih mbuo gorngv kuv. Gorngv kuv naaiv, yie juix fienx cuotv dienx taaih mbuox meih mbuo gorngv mv kuv. Mangc orv nyanc orv. Kuv nyei mienh muoz. Mv ndongc nyei. Maiv mienh camv lorqc, mangc mbuo naaiv, haaix zanc yietc million naaiv lorqc, maaih zuqc nyei aqv. Nyei mienh zuqc nyei. Nyei mbuo cuotv seix mbuo ndiev. Janx gorngv, mbuo yiem lungh ndiev, lungh ga'ndiev maengx nyanc mbiauh daic saah, duqv nyei nyungc. Zaang maiv yiem nyungc aqv. Yiem naaiv, yiem maaih nyungc aqv. Gorngv deix nyei saah naaiv. Yiem maaih deix nyei. Gorngv deix nyei mingh seix maaih ga'kuv mbuo mingh zorqv. Zorqv deix mbuo nyei. Seix ga'kuv naaiv mbuo mingh zorqv mv. Naaic wuov ninh mbuo gorngv ngongh nor wuov, ndongc naaic cow meat nor wuov. Mv zeiz, naaic cow meat. Loz-hnoi mienh gox mienh waac gorngv, maiv muangx nor oc. Mv oix nyanc orv nyanc ngongh. Mv oix nyanc orv nyanc ngongh. Mv oix nyanc ngongh, nyanc jienv ngongh. Orv caux ngongh mv hnangv geu. Ngongh naaic ga'jiex waac, orv naaic ga'jiex waac oc. Mv oix nyanc orv nyanc ngongh. Yie naaiv nyanc ngongh orv. Gorngv mv oix nyanc dungz naaiv, mv oix ni gorngv dungz naaiv, mv oix nyanc dungz nor, mv nyanc orv niaa. Jai yaac hnangv nyei. Gorngv mv oix nyanc jai nor, mv nyanc orv hnangv. Yie liemh jai orv nyanc nyei. Okay, okay. Very good, very good. Very good. Aav, naaiv njapv maiv duqv saah naaiv, mbiaauc naaiv. Mv kuv hoc. Nyapv, nyapv, nyapv. Yie mv ganh hnangv bun mbuo mangc gaax deix. Hnangv deix mbuo mienh muoz, maaih deix mbuo muoz-doic, mbuo hnyouv nyutc duqv. Yie mbuo deix hnangv hiuv duqv nyaiv nyei mienh. Da'yietv naaiv deix duqv wuov hnaangx kuv hnaangx. Kuv nyei, kuv nyei lorqc. Naaiv kuv nyei, naaiv kuv nyei, Janx-Kaeqv naaiv kuv nyei. Mv baac maaih mueiz camv haic aqv. Maaih mueiz camv haic aqv. Mbuo mangc deix mbuo gaux aqv. Mbuo an mueiz camv haic, maaih mueiz camv haic aqv. Naaiv ninh mbuo an mueiz camv haic. Naaiv mbuo nyanc mueiz camv nor, Ih ndorm ninh zoux lai kuv haic, daaih zaangc i lorqc kuv gau mangc gaax. Mbuo maaih ziangh hoc naaiv daaih mbienx jienv ninh mbuo maah. Kuv nyei lorqc, mbuo nyanc daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo mangc. Naaiv geh yie mv gaengh nongc, nongc, mv gaengh nongc, mv gaengh nongc, geh naaiv yie gaengh nongc. Mienh cou mienh. Koi hlo yie dapv, yie koi hlo dapv. Baeqc nor, hnangv nor, yie gengh dapv bieqc. Yietc domh mienh nyanc njang nzengc, nyanc zungx nzengc, gaux nzengc nyei naaiv. Muoz-doic nyanc ziangx liuz, ninh mbuo dorh buangh mbuo nzengc jiex naaiv loh. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Kuv nyei, kuv nyei, zoux duqv kuv nyei. Kuv haic, taux ih hnoi gengh nyanc gau nduov nyei. Ga'nziex mv mingh dieh nzunc, mv baac yie bingx jienv mingh zorqv dieh nzunc. Aa, nzunc yie gaav dieh mingh second round, zoux mv duqv. Ok, ninh mbuo dorh buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh mbuo mangc, bun mbuo mangc. Laengz zingh mbuo daaih oc. Tungh ceix fuqv mbuo mienh muoz cien-ceqv oc. Tungh ceix fuqv bun mbuo, dongh meih mbuo mangc nyei mienh dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn, dauh dauh duqv Ziouv njien-youh. God bless you. Happy New Year and Merry Christmas. Happy New Year, okay? Buangh mbuo jiex nor kipv baengh orn nyei.